Bonjour à toutes et à tous. Merci d'être avec vous pour le Flash Info sur Savane TV. Les forces de défense et de sécurité du Burkina Faso ont neutralisé des terroristes sur l'axe Essakane-Dori dans le Séno, dans la région du Sahel. Ils ont été neutralisés pendant qu'ils préparaient une embuscade contre un convoi des forces de défense et de sécurité burkinabé au profit de la mine d'or d'Essakane. C'est l'avion militaire burkinabé qui a repéré les terroristes. Des combats ont ensuite été engagés entre les FDS et les groupes armés terroristes. Le bilan non encore officiel fait état de plusieurs terroristes neutralisés par les forces de défense et de sécurité burkinabé. En janvier 2022, le Burkina Faso a enregistré un chiffre record de 160 000 déplacés. C'était en plein coup d'État. Pendant que le coup d'État militaire au Burkina Faso se faisait et faisait la une des journaux, le pays enregistrait ce même mois 160 000 nouveaux déplacés burkinabés, un chiffre presque record. Des chiffres qui, eux, n'ont pas fait la une des journaux. Ce bond marque la deuxième plus forte augmentation mensuelle depuis le début de la crise humanitaire dans le pays il y a 3 ans. C'est ce qu'ont indiqué plusieurs organisations de la société civile et ONG, le Conseil norvégien pour les réfugiés, Action contre la faim, Médecins du Monde France et Oxfam. Hassan Amadou, directeur national du Conseil norvégien pour les réfugiés au Burkina Faso, a appelé par conséquent les pays donateurs du Burkina Faso à tenir les promesses faites lors de la conférence du Sahel central en octobre 2020. Un accident de car fait une dizaine de morts entre Dédougou et Bobo Dioulasso. Selon l'agence d'information du Burkina qui donne l'information, le bilan est d'une dizaine de morts et d'une quarantaine de blessés. L'accident s'est produit précisément au niveau du village de Pundou, à une quarantaine de kilomètres de Dédougou. Les blessés ont été évacués au CHR de Dédougou. Ils ont été pris en charge, de même qu'au niveau de la garnison militaire de Dédougou. Sur les causes, un témoin aurait parlé de la crevaison d'un pneu avant du car en question. Et puis une mission de haut niveau du Mali attendue aujourd'hui à Nouakchott, la capitale mauritanienne. Une mission de haut niveau pour rapprocher les deux pays après de récents incidents. Selon une note verbale de l'ambassade du Mali en Mauritanie, la mission de haut niveau va arriver aujourd'hui. Cette visite intervient quelques jours après les accusations de la Mauritanie contre l'armée malienne, accusée de crimes récurrents contre ses ressortissants. Et cela après la disparition de plusieurs dizaines d'éleveurs mauritaniens en territoire malien. Des sources locales du côté de la Mauritanie affirment qu'ils auraient été tués par les soldats maliens. Cette délégation est composée du ministre malien des Affaires étrangères, du ministre malien de l'administration territoriale ainsi que du chef d'état-major des armées du Mali et du directeur des renseignements maliens. C'est la fin de cette session de Flash Info sur Savane TV. Merci à vous toutes et à vous tous qui l'avez suivi. Bonne suite de programme. Solange Sawadogo vous retrouve tout de suite pour le Flash Info en mooré. Ad-zũm yibeoogo Savane getbã gill d pʋʋsɩ lame d sũur yaa noogo wakat la woto tɩ dɩk d kɩba koeesã ne moore n na n pʋɩ ne yã kɩtame tɩ d na n wilg yã tɩ tãnsob n wẽnse la Burkina Faso tẽngãan bãn dãmba paam wʋsg wotone n kell n kʋ del Seno province wã, région du Sahel wã. Tẽngãan bãn dãmb nins sẽn be beene n get Essakane sãnemã tʋʋm noorã tʋm-tʋmdb yãagr yella. D paama kɩba tɩ tãnsob n wẽnse n da rat n bɛd wotone Essakane ne Dori sora sʋk wotone la yĩngr sodaasã sẽn kell n na n tʋm bãng ne sɩlg wotone n yãba kɩtame tɩ b reng n beool tẽngãan bãn dãmba wotone tɩ b na n kell n gil wẽngã wotone yaool n na n tʋm bãngre n paam nin-wẽnsã n kʋ wotone. Wilgame tɩ b sẽn kʋ b rãmba b sõora yaa ka tɛka b paama b zab teedmẽ n wʋke n leb n paase b teeda taaba la Burkina Faso tẽngãan bãn dãmba ket n debd ne taoore b tʋʋma wa pa bũmb la b yã n yɩ. Tãnsoab n wẽnsa d sã n kell n na n gom yelle n na n wilg lame tɩ bãmba sẽn yɩ sabab wotone tɩ neb yiib zĩsẽ n kell n zoe wotone janvier wã kiuugã pʋga yen yei t'a neb 360 wotone. Yaa sul kãsengã yembre sẽn zabd ne koma tɩ boond tɩ Action contre la faim rãmba n yiis kibara dɩl Norvège tẽngã. B sul kãsengã sẽn gete zoɛtbã yel wotone leb n paas Action contre la faim rãmba ne Médecins du Monde dãmba la Oxfam dãmba. B wĩnga n bala tɩ kẽ réunion bɛda pʋgẽ bala n geene la tar sõdga la tar gʋlbã n moonde n gom zoɛtbã yel wotone tɩ yaool yaa neb sẽn kẽnda tɩ rɩɩb yɩl n yã meng yaa toog zĩgã yaa toor b kambã meng woto pa bũmb n kõt b tɩ yaa sito nebã. Yẽ saba yaa bũmb sẽn pa tar yõode sã yaa ne bãmb tagsg pʋgẽ fãa b ges n sõng tɩ rẽ sõm n yɩɩde yaa rẽ n kɩt bala tɩ b kose tɩ b bas goama la b kelle n tʋm vẽenegba tɩ rẽ n tar yõodo. B boola tẽm nins fãa sẽn zĩnd b Sahel central la sɛka wotone octobre kiuugu 2020 yʋʋmdã tɩ b kell n gese tɩ b sẽn pʋlem bũn ninga wã bɩ modg tɩ pʋlengã paam pidsg wotone n tõoge n sõng zoɛtbã tɩ rẽ yõodo n yɩɩda. Sor zug fãoobo n zĩndi a yɩ sabab me n wa ne sãng buud toor-toore bãng tɩ sor zug fãoobã sẽn maan wotone wã ne piila zaka n kelle n maan kaalem woto sẽn pɔglbã bãmb sõora yaa bãmb 43. Yaa kaara yembre n da wʋk nin-kãensã wotone yɩ zaam me la yella sẽn maana yaa tẽn-bila yembre b sẽn boond tɩ Pundu. Pundu me a be kilo 40 la zaka ne Didug tẽngã wotone yaa Didug ne Bobo sora Sokoto. Sẽn pɔglbã b yeelame tɩ b talla bãmb n kẽng Didug logto rɩɩra tɩpg wɛɛngẽ wotone. Dɩl d kibar sẽn paame yaa tɩ ned a yembre n wĩngi tɩ yaa kaara taoor pĩne wã n pusgi n wa ne zu-loɛɛga wotone. Mali tẽngã kibare na n wilgi lame tɩ Mali rãmb yẽ bãmb yiisa neba tɩ b na n zĩndi Nouakchott yaa Moritani tẽngẽ wã rũndã arzũmã wotone. Del yɩta goam nins sẽn gom tẽmsã yiibã ne taab sok wotone rasmã noorã tɩ rasmã noorã sã n na n gese Moritani tẽngã rãmba b ningda Mali tẽngã sodaasã taal wotone tɩ b kʋʋ bãmb tẽn-koamba sẽn vɩɩb tẽngẽ wã wotone. Rẽ tɩ Moritani koam me sẽn yaa gʋʋn-gʋʋnd b ka tɛk wotone n menem Mali tẽngẽ wã tɩ b tẽngã rãmba pa tar b kibar wotone ye. Del Mali woto neba sẽn na n zĩndi Moritani rũnã woto tɩ b yã taabã ad tõe n sõda wa ministri sẽn gete Mali tẽngã ne zãma zems zʋʋda yelle d leb n tõe n sõma ministr la ning sẽn get b kademsã yelle leb n paas sodaasã taoor dãmb wotone ne sẽn get b wala kiba soonsã b boond tɩ renseignement wã yelle b taoor soaba bãmb fãa na n yɩ Mali wotone n zĩndi Nouakchott Moritani rũnã tɩ b gom ne taab wotone n bao yel tɩ yem pa wʋm taabã leb n paase rõadga zugu woto me ya kiba y tõnd da sogl n na n pʋɩ ne d pʋʋsi la barka Wẽnnaam sõsgd laafɩ n kõd fãa ad zũma yel-sõmde.